وقال: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Pujoe dan syukur keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala. Nyang kiban jarak, ya. Sini, yo. Allah nyang ka neubi panyang umu, sehat dan keuseumpatan keupada geutanyoe mandum, sehingga bak malam nyoe geutanyoe ka beurada di dalam peukarangan meunasah gampông geutanyoe nyoe. Dalam rangka geutanyoe tarayakan hari keulahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seumoga Allah menyampaikan rahmat dan salam kesejahteraan kepada Rasulullah, kepada keluarga dan sahabat droeneuh banmandum. Di likot iba nyan, kata-kata keutakziman lôn tuan kepada Bapak Keuchik Teungku Imum, Teungku Mukim, Tuha Peuet, dan peurangkat desa gampông nyoe. Meunan cit kepada panitia penyelenggara dakwah. Semoga Allah dengan kecintaan droeneuh kepada Rasulullah, seluruh masyarakat gampông nyoe, leubeh-leubeh panitia dakwah, beumeusaho ngon Rasulullah kelak di yaumil qiyamah dalam syurga Jannatun Naim. Kepada ureuëng syiek lôn tuan, kaum umi dan kaum ayah nyang dalam suasana agak lupi bacut. Mantong beuseudia neuringankan langkah. Neuhadiri bak teumpat nyoe, maksud dan tujuan untuk jak deungoe sepatah dua kata dari lôn tuan. Lôn lakée meu'ah apabila peue nyang akan lôn sampaikan nyan kureueng beurkeunan. Nyang peurtama nyoe kareuna kondisi hana sehat, sangat-sangat hana sehat. Meunyoe peurintah dokto keu ulôn tuan, geuyue istirahat total. Ya, mungkin padub-padub thon nyang ka u likot na lôn ceuramah, han duku gampông lé ka tuwoe lôn. Ha, adak badan mantong meuasoe, nyoe ka yuk-yuk laju-laju. Ha, lôn pike hana meukeunong, hana jroh meunyoe lôn tulak keinginan daripada masyarakat di sinoe. Leubeh-leubeh dakwah Maulid. Sabab jinoe kana keulompok di Aceh nyoe nyang seucara teubuka dan beurani membid'ahkan ureuëng-ureuëng nyang peugét khanduri Maulid. Karena nyan keuh lôn pike peureulée tajaweueb ata nyan. Meunyoe tajaweueb rot media sosial terbatas ureuëng nyang deungoe, mungkin geutanyoe nyang muda-muda. Tapi ureuëng nyang tuha-tuha hana meuhandphone ureuëng nyoe. Adak hana handphone, hana Facebook, hana nyoe, hana jih. Maka lôn langkah treuk untuk teupeugah masalah maulid sagai bacut. Hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, peringatan Maulid di Aceh nyoe kon hal nyang baru, kon barang baru Maulid. Dan Islam di Aceh kon Islam baru. Makna jih ureuëng Aceh nyoe kon mualaf. Kon lé mualaf teuntang agama. Seubab Aceh geutanyoe nyoe neutakdir lé Allah meurupakan pintu geurbang masuknya Islam keu Nusantara. Indonesia hana meupat di watée nyan, gohlom na Indonesia. Deungon Jazirah Arab ka dimulai sejak pra-Masehi. Keu bukti sejarah, yaitu Barus. Barus nyan nakeuh masa Kesultanan Aceh jameun adalah merupakan wilayah Aceh. Di Barus nyan na padub-padub droe sahabat Rasulullah nyang meuninggai nyang geumakam sinan. Lôn ka treb that beucita-cita untuk jak ziarah bak makam nyan, tapi tak ngon uroe nyoe gohlom troh. Geutanyoe na tadeungoe-deungoe Fir'aun. Pernah deungoe Fir'aun? Fir'aun manusia nyoe hana raya panyang. Leubeh panyang janggot ngon ureuëng. Simeter kuto ngon tanoh Fir'aun. Warna janggot Fir'aun warna ijo sampai salah. Maté Fir'aun, ipeuawét jeunazah. Salah saboh bahan baku nyang ipakée untuk peuawét Fir'aun, yaitu kafur Barus, nyang pat singkil cok. Nyoe geutanyoe Aceh beumuphom seujarah. Sabab lôn kalon inoe ureuëng Aceh na nyang teulah geujeuet keu ureuëng Aceh. Teulah jeuet keu ureuëng Aceh, tinggai geu i Aceh, mak Aceh, yah Aceh, basa Aceh hana jeuet. Nyan teumasok ureuëng meunyeusal jeuet keu ureuëng Aceh. Nyang leubeh fatal lom, meunyoe na nyang hana jeuet basa Aceh aneuëk, aneuëk ureuëng peujuangan awai. Ka aneuëk gobnyan hana jeuet basa Aceh. Nyan rugoe. Jadi, sigohlom Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahé, hubungan Aceh deungon Jazirah Arab ka teujalin. Kon hanya ngon Jazirah Arab, malah deungon neugara-neugara laén nyang na di donya nyoe ka teujalin hubungan nyang gét. Kemudian lahé Rasulullah neuba agama, yaitu agama nyang taanut lé geutanyoe uroe nyoe. Soe nyang ba agama keunoe u Aceh? Kon ureuëng India. Nyang ba agama u Aceh keunoe adalah cucoe Rasulullah. Para habaib, para sayyid, Habaib nyoe gobnyan na nyang dari Meukah, dari Yaman geujak u India geumeukawen ngon ureuëng India. Watée na aneuëk ka meuhi India bacut. Geujak keunoe u Aceh. Geuba agama Islam nyoe. Di sampéng ureuëng-ureuëng India, tapeugah lé Gujarat, para peudagang India. Tapi, jauh sigohlom nyan memang cuco-cuco Rasulullah, teumasok nyang ba Islam u Peureulak. Maka geutanyoe beubangga jeuet teuh keu ureuëng Aceh. Bék teulah na. Geutanyoe generasi muda Aceh inoe peureulée tajaga identitas. Nyoe ka jiseurang keunoe. Nyan meunyoe na kah, capli taboh. Capli taikat gadôh. Bék capli Cina. Lawét nyoe nyang Cina-Cina hai meudeungoe pih. Trok bak capli ka hana galak teuh lé. Jadi lé geutanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe, peureulée tapeutheun identitas keuacehan geutanyoe. Seubab Islam beukeumbang di Nusantara nyoe sampai trok u Malaysia, sampai trok u Singapura, sampai trok u Thailand, u Fatani, nyoe adalah beureukat peujuangan ulama-ulama nyang dari Aceh geukeumbangkan Islam sehingga trok u Asia Tenggara mandum. Nyoe neupeutheun. Pakon lôn peugah meunan? Seubab mulai sejak masa konflik Aceh, sekitar thon 2001 watée nyan, nyan na jumlah aneuëk inong Aceh nyang murtad kureueng daripada 100 droe. Óh lheueh tsunami, nyan kon 100, malah ka meuribée ureuëng Aceh nyang murtad. Sithon nyang ka u likot geger geutanyoe Aceh, Teungku. Salah sidroe aneuëk miet Aceh di Kabupaten Bireuen jeuet keu peundeta. Jeuet keu peundeta nyan keujadian pasca tsunami. Padahai sigohlom jih, watée Aceh nyoe diprang lé Portugis, hana ureuëng Aceh nyang tamong Kristen. Malah ureuëng Portugis nyan na nyang tamong Islam keunoe, meukawen ngon ureuëng Lamno tu. Watée Aceh diprang lé Belanda, juga hana ureuëng Aceh nyang tamong Kristen. Watée Aceh diprang lé Jepang, hana ureuëng Aceh nyang tamong agama Shinto, peue agama awak Jepang. Hana. Tapi watée konflik lawan Jakarta gitu, perang Aceh ngon Indonesia tapeugah, ka na ureuëng Aceh nyang tamong Kristen nyang murtad. Óh lheueh tsunami, ka leubeh le lom ureuëng Aceh nyang murtad. Malah na ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu peundeta. Nyoe bahaya that, Teungku. Geutanyoe baroe bak lheueh taingat, taperingati hari tsunami, keujadian tsunami. Tapi nyang peureulée neuteupeue bahwa tsunami akidah nyoe leubeh bahaya daripada tsunami nyang teujadi tanggai 26 buleuen 12. Tsunami akidah na nyang akidah ureuëng Islam ka beurbalek ka jeuet keu kafé. Na ajaran-ajaran nyang menyimpang dalam agama Islam nyoe berkembang luar biasa. Maka, satu-satunya jalan untuk menyelamatkan akidah aneuëk geutanyoe ukeue, hana laén nunggu. Jok aneuëk lam dayah. Oh, peureulée jak sikula. Na dayah nyang na sikula di dalam. Oh, peureulée kuliah. Neuk jok u Mudi, Samalanga. Nyoe bahaya nyoe. Lukok tamong lam rungguek tu. Tamong lam mata tu. Sipeulon lé saboh. Peulon nyoe, peulon nyoe nyak jak keunan. Nyoe le aju-aju, sang hana seutuju keu lôn, sang. Nyoe mantong bupati. Ya, jak keunan. Le aju-aju, tang kira unoe trok, hana masalah, na ié. Nyoe maté, oi, lampu. Jadi, cara satu-satunya untuk menyelamatkan generasi muda Aceh, aneuëk-aneuëk geutanyoe supaya bék murtad, bék keunong peungaroh deungon ajaran-ajaran nyang menyimpang deungon akidah Ahlussunnah wal Jamaah, jok aneuëk lam dayah. Lam dayah na SD, na SMP, na SMA, na sampai perguruan tinggi. Insya Allah aneuëk droen seulamat. Ka. Kemudian, hadirin yang dirahmati Allah, geutanyoe di Aceh ka meuadat. Khanduri Mulod nyoe sampai trok 3 buleuen. Berbeda dengan daerah-daerah lain. Bak gob khanduri Mulod trok malam 12 sagai. Lé geutanyoe sampai 3 buleuen. Pajan phon keujadian peugét Mulod, merayakan Maulid? Soe phon nyang merayakan Maulid? Yang pertama sekali merayakan Maulid adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keudroe. Cuman model rayakan beda ngon geutanyoe. Bék jak peugah lé Wahabi bahwa Nabi hana neupeugét Mulod. Hana neurayakan Maulid. Rasulullah neurayakan Maulid. Soe nyang rayakan? Rasulullah. Bék peugah-peugah bid'ah. Setiap uroe Senin Rasulullah neupuasa. Neutanyong lé sahabat, "Pakon Rasulullah droe neupuasa uroe Senin?" "Seubab uroe Senin nyan uroe lahé lôn." Kon 12 Rabiul Awal tok. Kon buleuen Rabiul Awal tok, tieb-tieb uroe Senin. Rasulullah neupuasa karena neurayakan hari kelahiran droe nyan. Nyan hadis. Kemudian, Soe nyang peurintah peugét khanduri maulid? Soe nyang peurintah rayakan maulid? Bék tapeugah khanduri. Sabab meunyoe khanduri na nyang ureuëng hanjeuet pajoh khanduri. Meunyoe tapeugah cara makan-makan jeuet, ban takheun khanduri ka hanjeuet. Allah Subhanahu wa Taala nyang peurintah keupada geutanyoe untuk tarayakan maulid. Toh dalil? Al-Qur'an. Kiban bunyi Al-Qur'an, "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "fa bi fadlillahi," dengan karunia Allah, "wa bi rahmatihi," dengan rahmat Allah, "fa bidzalika falyafrahu," maka dengan karunia Allah dan dengan nikmat Allah, "falyafrahu," bergembiralah kamu, bersenanglah kamu. Cara geutanyoe seunang macam-macam. Macam-macam cara seunang. Buka teuma lahé Rasulullah, nyoe jeuet keu, nyoe nikmat Allah. Soe nyang peugah keulahiran Rasulullah, neuutus Rasulullah jeuet keu nikmat, jeuet keu rahmat, Allah nyang peugah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin," neupeugah lé Allah. Hana kamoe utus gata, hai Muhammad, keucuali jeuet keu rahmat untuk seukalian alam. Peue nyang geukheun alam? Alam nyoe seulaén daripada Allah, ma siwa Allah. Nyang kon Allah mandum alam. Langét alam. Manusia alam. Jin alam. Malaikat alam. Lat batat kayée batée, nyan mandum alam. Nyang kon Allah nyoe mandum alam. Lahé Rasulullah. Oh, minta sama nama bah tu. Sang keurimo Wahabi nyoe sang. Hanjeuet deungoe mulo lé keurimo nyoe. Hah? Jadi lahé Rasulullah kon hanya manfaat keu geutanyoe manusia kon. Kon hanya rahmat keu manusia kon. Umum rahmat. Hana nikmat nyang paleng rayeuk nyang meulebihi daripada nikmat neubangkét Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lé Allah Subhanahu wa Taala. Karena seandai jih hana Rasulullah, hana Nabi Muhammad, sungguh geutanyoe nyoe mamandum hana. Dalam hadis qudsi dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Laulaka, laulaka, lama khalaqtul aflak." Seandai jih kan bukan karena engkau, wahai Muhammad, lama khalaqtul aflak, sungguh hana lôn ciptakan langét dan bumoe. Deungon na Rasulullah, maka na langét, na bumoe. Maka aneh, ironis, apabila na makhluk-makhluk Allah di donya nyoe nyang hana meurasa seunang deungon keulahiran Rasulullah. Geutanyoe tateupeue bahwa makhluk Allah adalah Iblis. Iblis nyoe hana le goe imoe, padub-padub goe sagai. Nyang peutama, imoe Iblis malam uroe raya puasa. Nyang keudua, malam uroe raya haji. Watée Iblis nyoe ka imoe, meusaho aneuk buah jih. Pakon neumoe droeneuh? Ijaweueb lé Iblih, "Malam uroe raya hai, malam geupeuampôn dosa umat Nabi Muhammad." Sigoe treuk imoe Iblih, malam lahé Rasulullah. Makhluk nyang laén bergembira, Iblis nyang na susah gara-gara lahé Rasulullah. Kesimpulan, berarti ureuëng-ureuëng nyang hana seunang untuk tarayakan uroe lahé Rasulullah, nyan Iblih. Meunyoe bak geutanyoe Aceh nyang paleng anti keu peugét Maulid, Wahabi. Wahabi nyan Iblih. Meunyoe Wahabi agam, Iblis. Meunyoe na Wahabi inong kiban, Iblisah. Meunyoe Wahabi, meunyoe syaitan agam, syaitan dakheun, syaitan inong, syaitanah. Nyan bèk boh-boh nan aneuk. Iblisah bèk. Iblih inong ngon jih. Nyan keuh makhluk nyoe nyang hana seunang keu lahé Rasulullah. Maka bèk nikot. Meunyoe trok u gampông nyoe, hana teumpat laju keu awaknyan. Mita bak pisang, nikak keurakét, ipat lam laôt laju ka jimeurang laju keudeh. Peunyakét nyan. Peunyakét. Jadi, "Falyafrahu," neupeugah lé Allah. Deungon karunia dan nikmat Allah geutanyoe beubergembira. Cara mengekspresikan kegembiraan macam-macam. Salah saboh peuleueh seulaweuet. It'amu ta'am, bi makanan keu ureuëng gasien. Maka watèe khanduri mulod neuutamakan aneuk yatim lé. Nyang mangat-mangat kan yatim, bèk keu geutanyoe. Bèk nyang kira-kira pisang ka leubah, meutiong hai pajoh lé, tajok keu aneuk yatim geutanyoe. Bèk meunan. Meunyoe sie manok nyang lumi-lumi tajok keu aneuk yatim. Bèk pha manok, watèe ikam lé aneuk miet, payah imat dua-dua bah jaroe. Nyan bai tari. Ha? Brat that itarek, ipe, apa, alat-alat lam mata. Peuseunang lé aneuk yatim. Peugöt panitia. Watèe mulod nyoe beuna santunan keu aneuk yatim. Nyoe tugaih mukim. Ha, teungku mukim. Peue keumukiman? Keumukiman peue? Kuta Barôh. Peugöt. Padub ploh droe na aneuk yatim lam Kuta Barôh. Peugöt maulid keumukiman, santuni aneuk yatim mandum. Sehingga lé aneuk yatim watèe buleuen mulod bergembira, berbahagia jih. Kemudian, 'oh lheueh Rasulullah nyang neurayakan hari keulahiran droe nyan, soe lom nyang peurayek, yaitu Malik Al-Muzaffar. Geulanjutkan lé Salahuddin Al-Ayyubi. Geulanjutkan lé sultan-sultan Aceh geutanyoe. Lam kitab Mir'atut Thulab, geupeurintah lé Sultan Aceh, neuyue peugöt khanduri mulod hingga 3 buleuen. Maka, bèk keundo-keundo bak mulod. Dan insya Allah han, walaupun seubayang meujana meujantan, meunyoe khanduri mulod biasa na sabe, meunyoe pajoh mulod nyan cit hanjeuet kureueng. Nyang biasa geutanyoe ureueng Aceh, meunyoe bak ibadat disui-sui, meunyoe bak khanduri insya Allah. Siuroe na peuet pat, peuet boh gampông maulid, tajak nyoe. Meunyoe nyang pakai taloe kieng, taloe kieng ka bak ujong payah culok. Hah? Nyan taloe kieng ka bak ujong. Meunyoe barokon luweue kolor 334, meunyoe tamong bulu mulod ka hana lé, 36 ka sarat. Tajak insya Allah. Sebab mulod Nabi droe teuh. Nyang khanduri gob. Teukeudi hana undangan tajak cit, nyang ka neujak gob hana undangan. Hai, meunoe ka tuwoe gundang, bèk tuwoe tajak. Mulod peue? Khanduri Nabi droe teuh. Pajan cit lom. Nyan mantong göt cit. Daripada keulompok nyang peugah hareuem khanduri mulod. Insya Allah, ngon hikmah cinta keu Rasulullah, hikmah neupeugét khanduri mulod walaupun seubayang bolong, na luho hana mugreb, na mugreb hana suboh. Pokok jih hana trok limong boh watèe siuroe simalam. Saboh saat droeneuh akan sadar. Maka, khanduri mulod nyoe nyang ka meubudaya di Aceh, wajéb tapeutahankan, wajéb talawan apabila na keulompok-keulompok nyang ingin menghilangkan khanduri mulod nyoe. Tantangan geutanyoe hana brat, mak. Meunyoe na deungoe Abu Seulimum. Na deungoe-deungoe Abu Seulimum inoe. Na ureueng sinoe na jak beuet Seulimum, ureueng paték le jak beuet Seulimum. Teungku Din na ngon lôn jak beuet Seulimum nyoe. Watèe ban-ban Abu Seulimum neuwoe Samalanga, Wahabi Seulimum hareuem khanduri mulod. Na hareuem bak awaknyan. Idangan tabak nyang geuba u meulasah icok lam krueng itiek. Meunyoe meulasah toe ngon krueng, krueng. Meunyoe meulasah hana toe ngon krueng, dari meulasah Aceh jameun manyang, tabak nyan uyueb irom. Itiek uyueb. Teulikin manyét hanjeuet, khanduri mulod hanjeuet, seubayang tarawih 20 rakaat hanjeuet watèe nyan. Kiban cara Abu Seulimum menghadapi awaknyan nunggu? Abu Seulimum le keubeue. Bak gampông nyang neuyue khanduri mulod lé Abu, keubeue nyan bak tamé meulasah. Ha, khanduri mulod. Nyoe ibah hidangan keubeue nyoe manusia. Teulikin manyét, geuliwang Abu Seulimum bak kuburan geupeuduek-peuduek. Watèe keuneuk teulikin manyét, geugleueng laju u pideueng bak ulèe kubu. Tak ngon uroe nyoe ureueng keu Seulimum khanduri mulod, ureueng Seulimum teulikin manyét, nyan na bonus pahala keu almarhum Abu Seulimum. Jadi bèk susah-susah, hana brat Wahabi nyoe. Rupanya brat Wahabi awai. Cara neujaweueb lé Abu lagèe nyan. Hana baca ayat, hana baca hadis. Watèe keuneuk teulikin manyét, gleueng laju pideueng bak nyan. Ha, gleueng pideueng. Teuma na keuleubehan neubi lé Allah keu Abu Seulimum nunggu. Pideueng Abu lheueh neupeuduek nyan yue cok bak ureueng han trok-trok jaroe. Nyang keunan nyang tapike. Neucok sigoe pideueng nyan han trok. Ini cok han trok jaroe meutheun. Maka berhasil peugöt maulid di Seulimum. Nyan. Geutanyoe tarayakan maulid. Teuntèe pembicaraan geutanyoe menyangkut dengan kelahiran Rasulullah, sampai perjuangan Rasulullah, sampai wafat Rasulullah. Ayah daripada Rasulullah nyoe aneuk tokoh Meukah. Ureueng mat gunci Ka'bah. yaitu Abdullah, aneuk daripada Abdul Muttalib. Ibunda daripada Rasulullah, yaitu Siti Aminah binti Abdul Wahab. Mandua droe nyoe insan nyoe adalah dari keluarga terpandang di Mekah. Keluarga terpandang. Kemudian mandua droe ureuëng nyoe adalah meunyoe Abdullah nyoe sidroe aneuk muda nyang paleng ganteng, Siti Aminah adalah sidroe gadis nyang paleng cantik. Meunyoe basa Aceh, oh, geumeukawen dua, geulagée pineung teuplah dua. Cocok that. Geutanyoe nyoe beda, jareueng-jareueng nyang cocok, Teungku. Ladôm ureuëng inong putéh lagak. Meurumpok linto itam lagée lôn itam. Watée meusaho dua geuh lagée ban ngon pelak. Ban moto ngon pelak. Ladôm takalon ureuëng inong panyang. Ureuëng agam paneuk. Watée geuék Honda dua lagée angka 10. Lagée 10 Honda takalon. Tapi Rasulullah, Abdullah dengan Aminah hana lagée nyan, memang kon paih, 12 paih. Dari keturunan nyang gét, menghasilkan aneuk nyang gét cit. Oh, langkah ni. Apa? Habib. Oh. Allah Habib. Habib rumah talung waktu. Ka. Oh lheueh meukawen Rasul, Abdullah dengan Aminah. Neujima sehingga hamil Aminah. Abdullah neujak meurantau. Geutanyoe tateupeue bahwa watée wafeuet Abdullah, usia kandungan Aminah 2 buleuen. 9 buleuen cit meungandong lé Siti Aminah. Lahé Rasulullah. Watée lahé Rasulullah, Rasulullah neumeuteugon bak bumoe, bak tanoh, bak aleue. Keumudian Rasulullah neukalon u ateueh u langét. Nyoe peue isyarah disinoe? Isyarah bahwa agama nyang neuba lé Rasulullah nyoe akan mengakar ke setiap penjuru dunia. Rasulullah neukalon u langét, mengisyarahkan bahwa Islam nyoe akan menjadi agama yang tinggi. Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam nyoe tinggi, hana agama nyang leubeh tinggi selain daripada Islam. Hana bumoe nyang hana trok Islam nyoe. Papua trok Islam cit. Malah nyang ba agama Islam u Papua adalah ulama daripada Pasè. Keluarga daripada Sultan Pasè. Trok keudeh u Irian. Trok u Papua. Cuman óh dudoe Papua nyoe dikuasai lé awak Kristen, lé Belanda. Nyang ba agama keudeh u Patani, Nyan ureuëng Pasai nunggu. Lôn ka lôn jak bak kubu, bak makam gobnyan, trok Pasai. Mantong tinggai meuseujid ngon bata nyang geuikat ngon boh manok sang, gohlom na seumén watée nyan. Dari Pasai geubeurangkat, Habib gobnyan, Sayyid gobnyan. Awak Fatani nyan watée nyan agama Buddha. Sakét teuk raja, raja Buddha sakét. Sakét kulét, peunyakét kulét. Man saboh nyan jak mubat hana ubat, hana puléh. Di sideh hôi trok Pasai. Neupeuubat lé trok Pasai nyan. Watée ka neupeuubat, itanyong putra, padub lôn bayeue péng ongkoh. Jaweueb lé trok Pasai, "Lôn hana lôn cok ongkoh bak droeneuh. Hana lôn cok ongkoh bak droeneuh. Cuman meunyoe puléh droeneuh, lôn harapkan bak droeneuh kheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.' Neupakat keu keuluwarga neuh. Neupakat rakyat droeneuh kheun ata nyoe." Oh, meunyoe nyan syarat ka siap, ka jeuet. Item lé raja daerah Fatani. Watée ka puléh dari sakét kulét nyoe, imurtad. Itamong agama droe lom. Sakét lom. Sakét leubeh parah lom. Jak meuubat keunoe hana puléh, jak meuubat keudeh hana puléh, ho nyang ijak jak meuubat hana puléh. Teurakhir jak meuubat lom bak trok Pasai. Neukheun lé trok Pasai, "Jeuet lôn peuubat droeneuh. Lôn hana lôn cok ongkoh untuk peuubat droeneuh. Droeneuh wajéb neukheun, 'Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.'" Ikheun. Ahli nyan murtad lom nunggu. Ka puléh murtad lom. Sakét lom. Jak meuubat man saboh nyan hana puléh. Sehingga payah jak lom bak trok Pasai. Neupeugah lé trok Pasai, "Lôn lhée goe sagai. Hana kali nyang keupeuet." Neupeuubat, puléh, dimucab dua boh kalimah syahadat. Raja nyoe na adék aléh dua, dua droe mucab, sidroe treuk han item, teutab lam agama droe. Nyoe ulama-ulama dari Aceh. Nyang ulama Aceh nyoe teuka gobnyan dari Yaman. Dari Yaman nyan na nyang geutransit u India. Dari India geujak keunoe. Nyoe ban hebat ulama Aceh jameun nungku. Maka lôn peugah bak droeneuh, beubangga jeuet keu ureuëng Aceh. Beubangga jeuet. Pengkilana ya u. Nyan ka. Lheueh lahé Rasulullah, begitu lahé Rasulullah, lamiet daripada Abu Lahab, Suwaibah, geujak nyang gét nan ureuëng Suwaibah. Gét. Suwaibah. Geujak lapor bak Abu Lahab. Abu Lahab teungoh geuduek geuwèk gaki keudroe di sampéng Baitullah. Kheun Suwaibah Aslamiyah, "Hai Abu, peue neuduek lom? Aneuk neuh ka lahé. Makna jih aneuk Abdullah ka lahé." Geutanyong lé droe keu Abu Lahab, "Peue uroe Suwaibah?" "Agam, man sineuk agam." Man saboh agam. Meunyoe agam, kah kupeumeurdeka. Nyang phon that geumbira lahé Rasulullah Abu Lahab. Abu Lahab nyoe abua daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keu dalam hadis geupeugah, Abu Lahab tiep uroe Senin ringan azeub nuraka gobnyan. Ringan bacut. Pakon ringan? Karena geumbira ngon lahé Rasulullah. Cuma kon aneh. Ureuëng nyang peugah droe Ahlussunnah wal Jamaah, Ahlussunnah wal Jamaah bajakan. Ureuëng nyang peugah droe Islam, tapeugah mulod sebagai wujud kegembiraan keu Rasulullah, bid'ah bak jih. Nyoe ka paléh jih ngon Abu Lahab. Ka brat jih ngon Abu Lahab. Nyan sejarah. Lheueh lahé Rasulullah, lé Siti Aminah neubi susu. Labak. Ureuëng inong beumuphom nyan. Apabila na sidroe ureuëng inong lheueh lahé aneuëk han geubi labak keu aneuëk, nyan dosa droe. Wajéb bri nyan. Biasa aneuëk meunyoe hana tabi susu nyan, meuninggai. Meunyoe hana meuninggai, tarayeuk teunggi-nggi. Bangai. Adapun susu seulanjut jih hana wajéb geubi lé ureuëng inong. Beumuphom ureuëng agam. Jeuet lé ureuëng inong geulakée ongkoh bak linto gobnyan. Geulakée ongkoh bak geutanyoe. Ilong jeuet lôn peususu sinyak. Tapi sibuleuen 3 juta. Ya? 3 juta. Hana cara, payah bayeue tanyoe. Payah bayeue. Cuman ata nyoe le ureuëng nyang hana muphom. Lagée rhah bajée ureuëng linto. Hana wajéb ateueh ureuëng inong. Nyan bék hana neurhah heran treuk. Ya. Tagun bu linto, hana wajéb ateueh ureuëng inong. Nyan lé geutanyoe ureuëng agam, bék sampoe ka beukah pingan. Pakon? Kareuna ureuëng inong hana jeuet magun. Hana jeuet magun pih hana wajéb tagun bu linto. Geutem tagun lé ureuëng inong, alhamdulillah. Ka? Rhah bajée, gosok bajée, peugét kupi. Bukan meunan putih nyang wajéb ureuëng inong teuhadab ureuëng agam. Ureuëng inong nyang wajéb teuhadab linto sipu sagai. Urusan bu hana wajéb. Nyang wajéb taát urusan keuleumbu. Urusan keuleumbu hanjeuet peugah lôn hana siap. 24 jeuem ureuëng inong harôh siap. Keucuali uzur syar'i, sakét. Keucuali larangan syar'i. Deungon meuhaid. Jadi urusan tagun bu, urusan rhah bajée hana wajéb teuhadab ureuëng inong. Nyang wajéb hanya urusan keuleumbu sagai. Nyang galak ureuëng inong ka? Kiban meu lagée nyan. Napas lagée nyan? Bai. Beuneuteupeu cit. Meunyoe sakét droeneuh, kon gara-gara kamoe agam. Kon gara-gara ureuëng agam sakét, sakét keudroeneuh. Nyan hana wajéb kamoe peuubat. Deumam droeneuh, keunong corona droeneuh, keunong Corolla droeneuh, keunong Innova droeneuh. Rubah ka patah gaki, hana wajéb tapeuubat lé geutanyoe. Ka keu keudroe. Hana wajéb. Nyang wajéb meuseubab ngon kamoe, peue meuseubab payah operasi melahirkan, nyang wajéb. Nyan keuh jeuet bak geutanyoe di Aceh, keuna hak sehareukat. Keunan, saya bagi peurae keuna hak sehareukat. Sabab nyang hana wajéb bak ureueng inong ka geupeubuet. Nyang hana wajéb bak ureueng agam pih geupeubuet. Nyan. Padahai ureueng inong lam rumoh tangga nyoe, nyoe lam Islam nyoe, nyonya besar. Kon nyonya besar ureueng inong dayah Banda. Oh, nyan brat besar. Ha, tatimang bak kilo, ha, meujungkat céng. Nyan brat raya. Sehingga hana céng nyoe payah tacéng ngon céng moto. Makna nyonya besar peue? Memang kon pembantu ureueng inong. Hana sapeue pih. Nyang peunteng ngon teuwoe linto ureueng inong nyoe beuka bereh. Ha? Gincu beukana bak bibi, cilak beukana, bajée beuka gagah. Nyang keu lagée nyan ureueng inong lam Islam meuharga that. Memang ureueng inong hana wajéb rhah bajée ureueng agam. Nyoe neudeungoe mak, neudeungoe, neudeungoe, neudeungoe. Hana peue-peue. Bah geurah-geurah keunoe. Neupeugah lé Rasulullah, nyoe neudeungoe lé. Neupeugah lé Rasulullah, beurangkasoe ureueng inong geurah bajée suami gobnyan, neupeuamphon desya lé Allah, lagée nyan gleh bajée suami gobnyan, lagée nyan amphon desya. Ma hana galak na? Hana galak irah lé gob. Irah lé gob meusyarat bak bajée linto droe. Oi meusyarat ka galak keu gob, oke. Nyan pih masalah singoh ureueng inong tanyoe. Hana wajéb. Tapi hana hareuem. Kon watée hana wajéb nyoe geurah hareuem kon. Ka meunan muphom. Nyang keujeuet ureueng Arab, Arab le that janda-janda tua tu. Peue janda tua, perawan tua. Tideh barô meukawen ureueng beukai peugöt beukana rumoh nyang linto. Ôh tilakée aneuk dara gob, lé geutanyoe linto beukana rumoh. Beukana peurabot, rumah tangga beuka bereh, beukana peumbantu. Meunyoe hana nyan hana geupeukawen aneuk. Maka peumbantu soe dum TKW trok keudeh. Aneuk-aneuk inong Indonesia jeuet keu TKW peumbantu gob di Meukah, di Arab. Sabab ureueng inong Arab hana buet sapeue pih. Ya, keuban meukawen badan ka keu bebe lagée, ka lagée ayam potong. Saboh na aneuk ka lagée ayam potong, hana buet. Nyan huköm jih lagée nyan. Ha. Umu 4 thon. Rasulullah mantong sajan Halimatus Sa'diyah. Sabab adat ureueng agam, ureueng Arab nyang tinggai lam kota, aneuk geuh han geukeubah lam kota, geuba u gampông. Pakon? Karena udara di gampông leubeh seugar, leubeh göt. Pergaulan di gampông leubeh göt, han geuba u kota. Ka lagée geutanyoe dari gampông jak u kota. Teungoh neumaén-maén Rasulullah deungon aneuk Halimatus Sa'diyah. Geupangke lé sidroe ureueng pakaian serba putéh, geupeuéh Rasulullah ateueh aneuk batée, geuplah dada. Geujak lapor ata nyan lé aneuk Halimatus Sa'diyah bak Halimatus Sa'diyah. Muhammad teungoh maén-maén kamoe bunoe trok ureueng sidroe geupangke geupeuék ateueh dada, ateueh batée, geuplah dada gobnyan. Geupinah nyang hana-hana göt. Dua goe plah dada Rasulullah. Watée usia 4 thon sigoe, watée keuneuk mi'raj sigoe trok, sigoe trok. Malaikat nyang beudah. Karena keujadian nyan, Halimatus Sa'diyah ya neuh, neucok Rasulullah, dia intat kepada ibunda gobnyan, yaitu kepada Siti Aminah. Trok usia Rasulullah 6 thon. Neupakat jak lé Siti Aminah Rasulullah jak ziarah makam ayahanda gobnyan. Pat kuburan ayah Rasulullah? Di peue? Di daerah teuh. Pat, soe teupat? Soe teupat, pat geuseumiyueb, pat geupeubarôh Abdullah? Pat, pat? Jadi dalam perjalanan óh lheueh jak ziarah kubur Abdullah, Aminah sakét. Lam peurjalanan gobnyan sakét, sehingga Nabi Muhammad nyang mantong ubit that gohlom jeuet keu Nabi. Neukalon wajah ibunda ka pucat, bibi ka ijo. Meuninggai Teungku Aminah. Neucuba bayangkan aneuk miet nyang umu 6 thon. Jak ziarah kubu ureuëng syik agam geuh. Geujak ngon mak. Geuba sidroe peubantu gobnyan, yaitu Ummu Aiman. Sehingga neucok Ummu Aiman nyoe lé, neucok Rasulullah lé Ummu Aiman. Neupuwoe Meukah neujok keupada Abdul Muttalib. Abdul Muttalib neurawat cucoe nyoe luar biasa. Gaséh sayang keu Rasulullah luar biasa. Hana treb. 2 thon sagai Rasulullah beusama Abdul Muttalib, Abdul Muttalib wafeuet. Neuasuhlah Rasulullah lé Abi Thalib. Abi Thalib nyoe adalah abua daripada Rasulullah. Ayah daripada Saidina Ali. Abi Thalib luar biasa geubantu peujuangan Rasulullah. Sehingga neupeugah lé Abi Thalib, "Hai Muhammad, keumbangkan laju ajaran gata. Apabila na sidroe ureuëng nyang ganggu gata, peugah bak lôn. Siôn ôk gata duroh, hai Muhammad, tarohan jih nyawöng lôn." Nyan Abi Thalib nunggu. Mulai usia 8 thon. Di usia 8 thon nyan kheueh buet Rasulullah adalah neujak rabe-rabe kaméng. Rasulullah aneuk yatim, tapi hana cengeng. Kon lagée yatim geutanyoe, Teungku. Aneuk yatim geutanyoe sapeue han tajue geutanyoe. Bak tapike-pike jih aneuk yatim, buet hana tayue, boh hana takoh. Sabab aneuk yatim. Padahai kon meunan. Aneuk yatim nyoe tayue buet. Tayue beuet. Meunyoe droe teuh hanjeuet taseumeubeuet, tayue peubeuet bak gob. Peumasalahan uroe nyoe i Aceh nyoe, aneuk yatim nyoe leubeh brat bak nek jih nyang meutheun. Na keuneuk jak jok bak dayah, meutheun bak nek. Nyan adalah cara nyang salah mendidik anak. Kemudian umu Rasulullah 25 thon. Nyoe geuangkat menjadi nabi. Di umu keu-25 thon nyoe kheueh Rasulullah neumeukawen ngon sidroe ureuëng inong janda nyang luar biasa kaya, saudagar nyang luar biasa. Nan gobnyan Siti Khadijah. Perbedaan umu padub thon? 15 thon. Khadijah usia 40 thon, Rasulullah usia 25 thon. Nyan istri nyang phon. Sebelum Khadijah neumeukawen ngon Rasulullah, Khadijah ka lheueh neumeukawen ngon ureuëng agam laén. Dan keu Rasulullah nyang jak lakée Khadijah, Khadijah nyang jatuh cinta keu Rasulullah. Nyan lé geutanyoe ureuëng agam meunyoe reuncana ikot Rasulullah, jeuet cit lagée nyan. Rasulullah lam saboh seujarah geupeugah 9 droe ureuëng inong. Na nyang saboh seujarah 11 droe. Geutanyoe nyang kon geutanyoe umat Rasulullah paleng le peuet droe nyang jeuet takumpolkan. Meunyoe taleuek, taleuek saboh, taleuek saboh, nyan hana masalah. Sampai 100 pih jeuet. Meukawen ngon ureuëng agam ikot Rasulullah. Neupeugah lé Allah, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wa ruba'." Meukawen ngon ureuëng inong, toh nyang tagalak lé jiwa geutanyoe, lé até geutanyoe. Sulasa wa ruba', lhée ataupun peuet. Até keu lhée sa dua ka i dalam. Meukawen nyoe. Teuma bék syarat lé peumeurintah geutanyoe pih hana muphom syarat nyoe. Syarat barô jeuet meukawen saboh treuk beuna idhin inong nyang peutama. Pane jak bi idhin nyan? Keucuali ureuëng inong pungo barô ibi. Dan na nyang ureuëng inong jeuet keu pungo gara-gara linto meukawen saboh treuk. Na syarat geutanyoe ureuëng agam, na nyoe resep. Soe nyang na peureulée meukawen dua, nyoe lôn bi ijazah malam nyoe. Insya Allah han karu. Peureulée tabi ijazah nyan. Kiban, bék tatanyong bak ureuëng inong. Bak ureuëng agam na peureulée. Kamoe hana peureulée bék. Na ijazah. Mudah that ijazah, hana payah amai meudeh tadi. Hana payah tueng seubayang, hana duek keu bara ila hadratin, hana payah. Geutanyoe ureuëng agam nyang keuneuk meukawen leubeh daripada saboh, cok aneuëk asée sineuk, ikat bak ulée éh. Neuéh treuk, teungeut neuéh, meunyoe teungeut meukawen saboh treuk, meunyoe han teungeut bék neuéh meukawen. Ha, ikat. Ikat aneuëk asée, bék bi bu, bék bi eumpeuen, bék bi ié. Watée khieng-khieng lé asée nyan teungeut neuéh, meunyoe teungeut meukawen, meunyoe hana bék. Sabab óh geumeupép-pép ureuëng inong, beuneuteupeu droeneuh. Geutanyoe ka tajak u peukan, ureuëng inong mantong pép-pép. Leubeh nibak radio, radio kontak. Na neueu radio kontak hana lôn-lôn. Leubeh nibak ôn meuria, ôn peue, nyoe bak meuria keunoe. Ha, meuprét-prét lagée ôn meuria. Dan pingan nyang dua lusen ka jeuet keu 16 lusen. Ka aloh-aloh teuma ka ubé binoe. Ha. Ha? Pram prum laju. Teungoh mugreb, teungoh karu. Tapi biasa nyang karu-karu teungoh mugreb lagée nyan, aneuk miet pih hana keundo. Oleh pajan jeuda hom di teungoh nyan. Urusan gob. Neueu keuh, na teutangga nyang teungoh mugreb, teungoh karu ngon linto. Nyan insya Allah aneuk miet hana keundo. Gohlom kreueh punyueng laén ka na saboh treuk. Aléh pajan na jeuda hana teutu'oh. Na geuncatan seunjata sisa sana. Jadi resep meukawen dua nyang keu nyang resep jih. Hai tapike teuh ureueng inong nyoe. Ha? Tapike bajèe pai that gosok, rupanya ka tutong bak rueng. Gilaya tu. Cuman keu ureuëng agam nyang meukawen dua, bék meulecehkan teuhadab ureuëng inong nyang phon. Bék neujak peugah ureuëng inong nyang phon, ureuëng inong tuha. Ureuëng inong keudua, ureuëng inong muda, pane na teuntée. Ladôm mantong geumeukawen keudua pih. Roh tatanyong lé geutanyoe, peue droe aneuk mata neuh ka sarok, ka kabor aneuk mata neuh. 100 goe gét kak nyang phon ngon nyang keudua nyoe. Nyang keudua nyoe watée ikhém lagée imo. Tapi ikhém rupanya iklik. Ka sarok mata sang. Hanjeuet kheun inong tuha. Kadang inong nyang keudua umu 60, geutanyoe 35, saban lagée mawa di cit. Ureuëng inong nyang phon, nyang phon ka inong tuha, inong phon. Hah? Nyang keudua, ureuëng inong keudua. Lagée Aceh Utara awai na Teungku Din Wahid ngon Teungku Din Sani. Kana? Ini sam. Dua droe Teungku Din. Teungku Din nyang phon, Teungku Din Wahid. Teungku Din nyang keudua, Teungku Din Sani. Geutanyoe berarti inong phon, inong Wahidah. Nyang keudua, Sani, Saniah. Hana meulecehkan ureuëng inong. Nyoe geutanyoe ureuëng agam bang kanang keu laôt ka hi eungkôt paya, nyang hina hai talhi. Padahai eungkôt laôt, eungkôt paya nyoe cukôp jeuet keu ubat. Eungkôt bacé, nyan jeuet keu ubat, ubat antibiotik. Ureuëng keunong gula, ka luka-luka, pajoh eungkôt bacé. Nyoe óh kanang keu laôt, ka hanying keu paya, nyan hana beutôi. Bang kana inong barô, ka talo inong tuha, nyan hana beutôi. Dan aneuk geutanyoe, meunyoe geutanyoe nyang meukawen dua, bék neupike aneuk idong rot geutanyoe han. Aneuk geutanyoe teutap rot mak idong. Maka beuhati-hati. Nyan droen tu tiga that neukampanye keu meukawen dua, droen padub boh, ilôn barô saboh. Ureuëng inong barô saboh, aneuk miet insya Allah karab sikureueng. Lapan nyang ka, nyoe insya Allah buleuen-buleuen sa ka na adik bayi lom. Hana meukawen dua, hana toh kheun. Meunyoe inoe siat ilée hana, pakon sayang lôn that keu ureuëng inong lôn. Pakon sayang lôn kalon. Phon lahé aneuk phon lôn kalon, lahé aneuk keudua mandum na i sampéng, aneuk phon nyang hana i sampéng ureuëng inong lôn. Laén mandum i sampéng lôn. Nyang sinan phon ka lôn kalon. Nyang keujeuet nyoe ureuëng meukawen lagée nyan, beuna i sampéng ureuëng inong teuh dia melahirkan. Tabi sugesti, tabi seumangat keu ureuëng inong. Nyang keudua, bak uroe aneuk miet, meunyoe lôn ureuëng agam hase nyoe. Nenen lé aneuk miet. Na siteungoh jeuem ka itoh ié. Ka meu-em, em, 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 hana tayarah ié nyan ilée, barosa baru na popok nyan. Ka jak rah. Bi nenen lom. Na siteungoh jeuem ka lom jaga aneuk geutanyoe. Malam nyoe na geurumpok éh lé ureuëng inong geutanyoe 2 jeuem nyoe na. Ini ureuëng agam hana sapeue meukeunong-keunong teungeut tu. Lam teungeut nyan lé ka lam 18 boh neugara ka trok tajak hai tanyoe, padahai mantong lam tingkat éh, sang-sang ka trok Amerika geutanyoe. Sang-sang ka trok Jerman. Padahai lam tingkat éh na. Gohlom rah ék. Ilôn jeuet takheun, jeuet lôn takheun hana lôn rah ék aneuk lôn. Hai nyoe na limong goe ka hana kira rah. Dan pih meunyoe geutanyoe rah ék aneuk teuh, keunong jaroe geutanyoe lagée keunong seukat kawat. Cit ka lagée nyan neupeugah lé Allah. Óh geumueng lé ureuëng inong aneuk miet mangat teungeut. Leumbut jaroe ureuëng inong. Óh geucom lé ma aneuk miet mangat keudeh. Óh tapeuéh ateueh singkée geutanyoe lagée éh ateueh ren. Peue lom geutanyoe buet ureuëng agam lakée meu'ah kadang bagian angkatan udara, bagian éh u. Singkée geutanyoe keunong bak u. Óh geucom lé ureuëng inong aneuk nyaman keudeh. Óh geucom lé yah hai, keunong misée yah bila geumisée Pak Raden bak filem Si Unyil jameun. Saban lagée keunong seukat, apa, seukat kawat, seukat ueh mon. Leumbot ureuëng inong. Nyoe kan takalon lagée nyoe lah. Meupikiran lôn tasabat untuk tatamah saboh treuk nyang jeuet keu weueh até ureuëng inong nyang phon. Keucuali kana alasan-alasan laén. Nyan alasan lôn hana lôn tamah saboh treuk. Ha, jadi, meunyoe na ureuëng nyang keuneuk tamah, silakan. Geutanyoe ureuëng agam nyang bék pasoe bola lam gawang droe, lam gon droe. Ka geutanyoe hana setuju, meunyoe na ngon geutanyoe nyang tamah saboh treuk, ucap seulamat. Seulamat. Ya. Bék teumasok geutanyoe bagian caci-caci. Bék. Nyan ata neuyue lé Rasulullah. Teuma lagée haba nyan. Talakée idin bak ureuëng inong pun talakée idin. Ata siat tateupeue hanjeuet. Man carông geutanyoe tasiasati kiban cara. Ka saban lagée tapakat awak Wahabi jak pajoh khanduri mulod, jak khanduri nujoh, pane item jih. Bék tapeugah jak bak nujoh. Na acara syukuran. Acara makan-makan, jak. Lheueh pajoh baru tapeugah nyang bu nujoh. Nyan peunutoh meukawen dua keu ureuëng agam. Jadi, meunyoe watée neuéh han teungeut gara-gara imusu aneuëk asée, bék cuba-cuba. Bék cuba-cuba. Nah. Hadirin yang dirahmati Allah, umu 40 thon, Rasulullah neuangkat menjadi rasul. Nyoe kheueh watée Rasulullah ka jeuet keu rasul, ka meutamah brat tantangan nunggu. Watée mantong na Rasulullah di Meukah, neuajak masyarakat Meukah untuk tamong Islam, na nyang teurimong, na nyang han. Nyang phon that teurimong Islam adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Kemudian, nyang paleng ubit nyang tamong Islam yaitu Sayyidina Ali. Kemudian ureuëng tuha nyang tamong Islam, Sayyidina Utsman. Ureuëng inong nyang teurimong Islam adalah nyang phon ureuëng inong balée. Kon ureuëng-ureuëng hebat. Maka neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis, "Bada'al Islamu ghariba." Permulaan Islam gharib. "Fasayaudu ghariba," selagi akan trok Islam saboh masa dalam keadaan gharib. Phon that nyang tamong Islam nyoe, nyang teurimong Islam nyoe ureuëng tuha, ureuëng balée, lamiet gob Bilal bin Rabah. Akan trok saboh masa Islam lagée keadaan jameun lom. Maka takalon nunggu. Nyang jok aneuëk lam dayah jak beuet beujeuet keu ulama hana aneuëk ureuëng kaya, aneuëk ureuëng gasien. Ureuëng putôh pruet. Kon aneuëk ureuëng carông. Nyoe nyang carông-carông han geujok beuet, han geujok lam dayah pakon, ya geuhana masa depan. Nyoe adalah pemahaman yang salah. Nyoe teungoh teujadi nyoe. Rasulullah nyatakan, "Latattabi'anna sunanal ladzina min qablikum shibran bi shibrin, wa zar'an bi zar'in." Sungguh geutanyoe akan taikot jejak-jejak agama ureuëng-ureuëng sigohlom gata sijingkai demi sijingkai, sitapak demi sitapak. "Hatta law dakhalu hujra dabbi ladakhaltumuh." Sehingga meunyoe awaknyan jitamong lam umpung meuruwa, gata pun akan tatamong. Qila, "Man hum ya Rasulullah?" Neutanyong lé sahabat, "Soe ureuëng nyan, ya Rasulullah?" "Al-Yahudu wan Nasara." Peue keu Yahudi dan Nasara? Qala, "Faman?" Neukheun lé Rasulullah, "Soe cit nyoe kon awaknyan?" Nyoe gambaran nyang neubi lé Rasulullah bahwa umat Rasulullah saboh masa ikot jejak-jejak ureuëng Kristen. Ikot jejak-jejak ureuëng Nasrani. Nyoe ikeue geutanyoe, ikeue nyoe tanggai tahun baru. Nyan ata kafé, hai mak. Mungken meunyoe sinoe hana that masalah ata nyan kan? Hana urusan itu. Lam kota masalah. Aneuk geutanyoe ka yub trompet, ka merayakan tahun baru, peue tahun baru? Ata kafé nyan, ata Yahudi nyan, ata Nasrani nyan. Bék roh ureuëng calang, bék roh ureuëng paték ikot ata nyan. Ka seb tsunami neubi lé Allah. Bék takawot lé tsunami laén. Nyang ka lheueh tsunami glé laôt. Paki meuteuka tsunami glé ho taplueng. Sijeungkai demi sijeungkai, sihah demi sihah, sihasta demi sihasta. Peue nyang ipeubuet lé kafé, peubuet lé ureuëng Islam. Neukalon awak-awak bulek. Keunan peue nyan? Bak jaroe, gleueng pikon gleueng. Aléh peue taloe diikat biasa barokon bulek jak u Sabang. Na pakai ata nyan, aneuk geutanyoe pih pakai. Yo watée na geulita pui biasa ata nyan, bak nyan ya, bak keuieng bua, bak ma bua. Karena kafé na ipakai ata nyan, aneuk geutanyoe pih pakai. Ipakai lé awak bulek. Teuma roh aneuk geutanyoe bulek angoh. Stop. Bék na tahun baru. Bék na yub-yub trompet. Hék that Rasulullah watée phon neuba agama. Bilal bin Rabah tateupeue seujarah geutanyoe, ipeuduek aneuk batée ateueh dada geuh, ateueh pruet geuh. Iyue murtad, isiksa deungon bermacam penyiksaan. Bilal bin Rabah lamiet gob, ureuëng nyang paleng hina. Tapi mulia gobnyan watée tamong Islam. Geutanyoe hana ureuëng nyang siksa, geutanyoe ipeuduek aneuk batée ateueh pruet hana. Gohlom trok, hana trok, mungken ukeue trok. Gohlom nyoe PKI singoh. PKI jika hana agama. Kiban jawaban Bilal? Aneuk batée ateueh pruet geuh lam anoe gasui nyang cukôp su'um. Ahad, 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 ahad. Na sahabat Rasulullah nyang dipoh maté. Na sahabat Rasulullah lheueh itot beusoe bak apui, beusoe ka su'um, ka mirah meunyala-nyala, iculok lam tuboh sahabat. Hana mungken lé beutahan di Meukah. Rasulullah isandra, diembargo makanan. Hanjeuet pajoh makanan, hana makanan. Sehingga Rasulullah payah neupajoh ôn kayée. Rasulullah neupajoh naleueng. Hana mungken beutahan. Sigohlom Rasulullah neuhijrah u Madinah, Rasulullah pernah neuhijrah u Taif. U Taif. Watée neutrok u Taif, kiban disambot lé ureuëng Taif? Hai Muhammad, ka pungoe Makkah, bék pungoe keunoe u Taif. Ipeurintah aneuk miet nyang ubit-ubit iyue rom Rasulullah ngon aneuk batée nyoe. Keunong talak Rasulullah meudarah. Keunong keunoe Rasulullah meudarah. Malaikat beungéh na. Muhammad, na idhin gata gunong Taif nyoe lôn kop ateueh awak nyoe. Kiban dijaweueb lé Rasulullah, "Islam kon untuk peubinasa ureuëng. Islam nyoe untuk menyelamatkan manusia. Hana lôn harab nyang tuha-tuha nyoe. Nyang lôn harab bak aneuëk muda nyang na lam keuieng-lam keuieng jih akan tamong Islam." Ipoh teungku. Padahai di Taif nyan na saudara ayah ni Rasulullah. Seudeh that. Seudeh that udeb Nabi geutanyoe. Watée ka nyata-nyata neuajak keupada tauhid, Abu Lahab jeuet keu musoh. Abu Jahal jeuet keu musoh. Di Abu Jahal nyoe sigoe-goe na keuneuk gét. Di Abu Lahab nyoe sigoe-goe na keuneuk gét keu Rasulullah, kareuna aneuk keumuen geuh. Tapi dikipas-kipas lé peurumoh Abu Lahab. Sehingga beurangkat u Madinah, teungku. Neuhijrah u Madinah. Nyoe keunyoe Allah Subhanahu wa Taala nyatakan dalam Al-Quran, dubnoe hék, dubnoe menderita Rasulullah nibak agama, neupeutrön wahyu keu Rasulullah. "Qul," katakan olehmu, hai Muhammad, "la as'alukum alaihi ajra illal mawaddata fil qurba." Muhammad, peugah bak sahabat, peugah keupada umat, "La as'alukum alaihi ajra," hana lôn cok ungkoh di ateueh ba tauhid keu droeneuh, hai umat. Hai sahabat lôn, hai umat lôn, lôn peurunoe tauhid keu droeneuh, lôn ba agama keu droeneuh, hana lôn cok ungkoh. Ih, lagée trok pasai bunoe. Geuikot jejak datuk geuh. Habib nyang dari Pasai geujak u Thailand, u Patani, geujak ba agama, hana geucok ungkoh bak raja, meunyoe geucok kaya ijo geuh. Peue nyang na neulakée neupeurintah lé Allah. Peurintah Allah bak Rasulullah. Hanjeuet cok ungkoh bak agama. Seubeuna jih na, adak geutanyoe seumeubeuet, nyang leubeh gét bék cok ungkoh cit. Walaupun jeuet, bék cok ungkoh. Ilôn meupikiran, ilôn hana seupeundapat lom. Ureuëng-ureuëng nyang pasang tarif watée seumeubeuet. Gobnyan barô geutem jak seumeubeuet, seumeubeuet beuet gantoe, beuet drah. Sigoe jak beuna 300 ribée. Nyan meunyoe tanyong bak lôn nyang ka mububrang, nyang bubrang nyan. Adak teungku, ka kureueng paih lagée nyan. Bék tapasang-pasang tarif. Nyoe lagée ureuëng nyang peurunoe manasik haji keunan. Sidroe-droe anggota 2 juta. Na ureuëng nyang peurunoe manasik meu-200. Ureuëng nyan gohlom trok haji, ureuëng peurunoe manasik ka lheueh rumoh barô keunan. Ataupun cit ka geutamah peurumoh barô saboh treuk. Bék talakée-lakée ungkoh. Masalah geumeuseudeukah lé ureuëng beuet bak geutanyoe, nyan hak gobnyan. Dan lé geutanyoe beuet pih, mi kan? Beutateupeue gurée geutanyoe ka malaikat. Na makan minum. Nyan inisiatif geutanyoe, tamupakat padub sapo tameuseudeukah keu gurée teuh. Bék lé 2 juta, na meu-20 juta pih jeuet. Nyang bék bah lipéh jayée bak mata. Meunyoe amplop lipéh hana jadi seumeubeuet gampông nyan kiban. 2000 geumeuseudeukah lé ibu-ibu. Neujak laju neuseumeubeuet, meunyan pih geutem jok, hana geujok pisah meunteng balong. Daripada ibu gabeuet bak hawi tu. Sipeue nyang na neulakée lé Rasulullah ateueh peurintah Allah? Illal mawaddata fil qurba. Keucuali cinta gata, gaséh sayang keupada keurabat lôn, keupada keuturonan lôn, keupada keuluwarga lôn. Nyoe neudeungoe beugöt, bèk karu nyan. Sipeue sagai lakèe lé Rasulullah bak geutanyoe? Beucinta keupada keuluwarga Rasulullah. Toh keuluwarga Rasulullah? Nyang peutama ilèe Bani Hasyim dan Bani Muthalib. Nyan. Nyang sangat inti keuluwarga Rasulullah, yaitu cucoe Rasulullah. Toh cucoe Rasulullah? Nyan keuh para habaib. Syarifah nyang inong. Nyoe daerah kamoe keu Syarifah geuhôi Cut Aja. Sinoe peue geuhôi? Cucoe Nabi. Cut Aja geuhôi. Daerah Pidie keu Syarifah Cut Aja cit. Nyang agam tahôi Habib ataupun Said. Meunyoe di daerah Thailand, Syed jihôi. Syed nyan keuturonan Habib. Nyan sagai nyang dilakèe lé Rasulullah. Dalam hadis nyang laén dinyatakan lé Rasulullah, nyoe peureulèe cit neuingat, "Man lam ya'rif haqqal itrati, wa lam ya'rif haqqal arabi, wa lam ya'rif haqqal ansari, fahuwa min ihda salasin." Soe mantong nyang hana jiteupeue, hana jitu'oh hak-hak cucoe lôn, neukheun lé Rasulullah. Wa haqqal arabi, hak-hak ureuëng Arab. Wa haqqal ansari, hak-hak ureuëng Madinah. Maka nyan salah saboh daripada lhèe. Imma munafiqun, adakala jih munafék, kareuna jih munafék jungkat keueng keu cucoe Rasulullah, keu Habib, ifitnah Habib, dilecehkan Habib, kareuna jih munafék. Wa imma zaniyatun, meunyoe kon munafék, ka keuh aneuk zina. Meunyoe kon aneuk zina, imma hamalathu ummuhu fi ghairi tuhrin. Aneuk-aneuk nyang lahé, nyang geukandong lé mak jih, nyang geujimak mak jih lé yah jih watèe mak jih teungoh lam keuadaan meuhaid. Nyan ingat. Nyang beurani lecehkan cucoe Rasulullah, Habib. Meunyoe kon munafék, aneuk bajeueng. Meunyoe kon aneuk bajeueng, aneuk-aneuk nyang geujimak mak lé yah jih watèe mak di dalam keuadaan haid, lahé jih. Maka beurani that dilecehkan cucoe Rasulullah. Nyoe ingat. Lam hadis nyang laén geurawi lé Ahmad, neupeugah lé Rasulullah, "Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti." Neupeuhareuem syeuruga teuhadab ureuëng-ureuëng nyang meuzalami ahli bait lôn. Wa adzani bi itrati, disakiti lôn, dipeusakét até lôn deungon cara dipeusakét aneuk keuturonan lôn. Jadi, bék beurangkaho ngon Syarifah. Bék beurangkaho ngon Habib, Teungku. Meumasalah geutanyoe uroe kiamat singoh. Oh, tapeugah geutanyoe na tapeugöt meuseujid. Na tapeugöt meunasah. Na tajak haji. Neupeugah lé Rasulullah, "Lau anna rajulan sa'ida bainal maqami war rukni." Seandai jih sidroe manusia, Sidroe ureuëng agam ipeubuet rukon haji. Fasalla, iseumayang, wa sama, ipuasa. Wa huwa mubghidun. Wa mata, kemudian maté. Wa huwa mubghidun li ahli Muhammad. Jih beungéh keupada cucoe Nabi, keupada keuluwarga Nabi, dakhalan nar, tamong nuraka. Nyoe teungku. Maka bék beurangkaho. Hadirin yang dirahmati Allah, lahé Rasulullah nyoe salah saboh tanda donya ka toe kiamat. Lahé Rasulullah salah saboh donya ka toe kiamat, maka bék laloe lé. Neupeugah lé Rasulullah, "Bu'istu ana was-sa'ah kahataini." Lagée nyoe neupeugah jaroe lé Rasulullah. Neubangkét lôn lé Allah deungon kiamat lagée jaroe teungoh ngon jaroe punyok. Ya, inoe ka. Preh kiamat. Kiban kiamat nyoe? Al-Qari'ah, ayat Quran. Hari kiamat. Mal Qari'ah. Apakah hari kiamat? Wa ma adraka mal Qari'ah. Na tatuoh kiban uroe kiamat? Uroe kiamat simah. Yauma yakunun nasu kal farasyil mabsus. Uroe kiamat singoh manusia beuteurbangan lagée gapeue, lagée abée. Wa takunul jibalu kal ihnil manfus. Gunong Geurutée, Gunong Kulu. Peue gunong lom saboh treuk? Gunong Paro, batée. Nyan lagée gapeue ipot, beuteurbangan singoh. Watée geuyue sangkakala kiamat. Ureuëng sinoe ipatéh ho rot, geudeh India rot tanyoe. Iba po dum gunong iba po. Peue lom geutanyoe? Tsunami nyang ka lheueh nyan hana brat tabandeng deungon kiamat. Walaupun sejarah, mungkin sejarah sepanjang sejarah Rasulullah, mungkin hana lom na keujadian bala nyang seudahsyat tsunami sang hana lam catatan sejarah. Nyang peurtama tanda-tanda kiamat lahé Rasulullah. Alian geutanyoe na tadeungoe bahwa atra geupeutrön dajeue singoh. Dajeue buta siblah. Ya? Nyang peureulée neuingat, anna amamad dajjal sinuna khada'atin. Sigohlom Allah neupeutrön dajeue, nyang dajeue nyoe ukeue akan geupeutalo lé Nabi Isa ngon Imam Mahdi. Imam Mahdi nyoe pih keuturonan daripada Rasulullah. Kon di Aceh lahé. Na 10 thon nyang ka u likot. Itelepon lôn, na pernah geubri Samalanga kan. Tu na droen di dayah na, na peugah. Nyoe meunan lôn jak bak droen sian. Peutet that lôn peugah. Oh jeuet. Trok u dayah. Geupeugah Imam Mahdi ka lahé, keuneuk lahé. Pat lahé? Di Aceh, geupeugah. Pat tanda? Geupeugah na gunong Meulaboh saboh, ka mirah, geupeugah. Lôn peugah lôn neuplueng ju, yo gohlom beureutoh keumah ma nan treuk. Ka lahé Imam Mahdi Meulaboh. Maka hai dali, ya. Na saboh keulompok jak bak lôn nyang aneh lom. Man jamé kah na mangat tamarah kah? Nyoe lôn peugah bak droen tu lah. Seubeuna jih Baitullah nyoe keuneuk peutrön lé Allah di Aceh. Ka'bah Baitullah. Keuneuk peutrön di Aceh, teuma han sép teumpat ubit that. Asai meukat lôn kira jamé nah, nyang keunoe tatrom. I Aceh. I Aceh keuneuk peutreun Baitullah, mangka brat, bèk that brat that di tanyoe. Nyang pungoh na soe ranté nyan. Sigohlom neupeutreun rajeue lé Allah, teujadi thon-thon peunipuan. Peue ka teujadi hana inoe takalon mantong inoe. Kiban keuadaan thon peunipuan nyan, yukadzibu fiha shadiqu. Ureuëng-ureuëng nyang beutôi, nyang anggab sulet bak thon nyan. Nyoe na ureuëng nyang beutôi, sulet nyang anggab. Sulet. Wa yukadzibu fiha shadiqu. Wa yusaddiqu fihal kadzibu. Bak thon-thon nyang peunoh deungon peunipuan, ureuëng-ureuëng nyang sulet ipeubeutôi. Ipeubeutôi. Padahai cit sulet. Ipeubeutôi, ibela habéh-habésan. Wa yukhawwanu fihal aminu. Dikhianat bak thon-thon nyan ureuëng-ureuëng nyang jujur, ureuëng-ureuëng nyang amanah. Wa yu'tamanu fihal khainu. Dipeucaya, dibi keupeurcayaan bak thon nyan teuhadab peungkhianat. Jih peungkhianat agama, jih peungkhianat peujuangan, jih peungkhianat bansa. Keu ureuëng nyan nyang dibi keupeurcayaan. Tatusoe jih, taturi biek jih. Kon ulée éh tatuho, ulée-ulée éh tatuho. Keu ureuëng nyang peungkhianat bansa, neugara dan agama, nyan nyang ibi keupeurcayaan nangko. Nyoe thon peunipuan. Thon peunipuan. Lé geutanyoe ureuëng paték nyoe kiban tacok keusimpulan. Nyang hana jak neupeugah singoh. Neupeusan lé Sidina Ali, "Idza lam takun milhan yuslihu, falam takun dzubaban yufsidu." Meunyoe gata hanjeuet ibarat sira nyang dapat meungawetkan makanan, bék jeuet gata tamsilan daripada lalat nyang peubrok makanan. Ureuëng chik lôn tuan banmandum. Han ék tabela agama lé geutanyoe. Han ék tabela cucoe Rasulullah nyang ikhianat, nyang difitnah. Bék roh geutanyoe tukang peubrok. Cucoe Rasulullah nyang idalem, bék lé tazalem lé geutanyoe. Hurimatil jannatu ala man azlama ahla baiti. Hareuem syeuruga teuhadab ureuëng nyang meuzalimi ahlul bait, nyang meuzalimi para habaib, nyang meuzalimi para syarifah. Cucoe Rasulullah. Beurangkasoe mantong. Peue hana peugah lagée nyan, droeneuh seubab ureuëng FPI, droeneuh ureuëng Habib Rizieq. Hana meucéh Habib Rizieq. Pakai utak. Nyoe nyang benci keu cucoe Rasulullah hana utak, lam ulée kon utak, ék pam lam ulée. Ék leumo lam ulée. Meunyoe hana Rasulullah, hana alam nyoe. Hana Aceh, hana Indonesia, hana Amerika, hana Asia, hana Afrika, hana langét, hana bumoe. Aléh peue ka dendam that keu cucoe Rasulullah. na geucu atra mai. Para habaib geujak u Aceh, geujak u donya, lam donya nyoe hana geujak meurampok, Teungku. Habib-habib geujak u Aceh nyoe hana geujak meurampok, Teungku. Ahli ekonomi geumeukat. Meupeurumoh ka hana geuba ladôm. Geumeukawen ngon ureuëng tanyoe sinoe, Teungku. Geupasoe iman lam dada geutanyoe. Nyoe balasan geutanyoe keu cucoe Rasulullah. Bukan bangsa yang beradab, tapi bangsa yang biadab. Bangsa yang biadab nyoe. Oh, na Habib nyan kadang agak bateue bacut. Na Syarifah bateue. Kan ngon cara melecehkan kon. Peue cit kah cucoe Rasulullah akai meuteue-teue paléh. Kon nyan nari, Teungku. Tameudoa, Habib. Bék meunan, Habib. Droen cucoe Rasulullah. Meunyoe droen lagée nyan malée kamoe, weueh that kamoe. Naseuhat beugöt-göt. Syarifah, bék lagée nyan pakaian droeneuh. Bék lagée nyan tingkah laku droen cucoe Rasulullah. Lam tuboh droen meungalir darah Rasulullah. Bék beurangkaho, Teungku. Bék beurangkaho. Mandum geutanyoe meuutang budi ngon Rasulullah. Jadi ka hai tabela, hai tapeugöt, bék tapeubrok. Geutanyoe ureuëng Aceh pih, geutanyoe uroe nyoe kon karena perjuangan nek-nek di jameun geulet Belanda kan. Geutanyoe na peue na perjuangan keu Aceh, na sapeue pih. Ka hai tabela Aceh, bék tapeubrok Aceh. Ka hai tabela Indonesia, bék peubrok Indonesia. Nyan peusan Saidina Ali. Jadi, bak thon nyang peunoh peunipuan nyoe, ureuëng nyang jujur, ureuëng nyang beutôi dianggap sulet, pengkhianat dianggap ibi keupeurcayaan. Wa yatakallamu fihar ruwaibidah. Dan nyang galak meututoe, nyang galak meututoe adalah ruwaibidah. Qila, geutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Wa ma ruwaibidah ya Rasulullah?" Soe ruwaibidah? Geupeugah lé Rasulullah, "Ar-rajulut tafuh yatakallamu fi amril ammah." Ureuëng nyang bangai, tapi nyang mengurus kepentingan umum. Jeuet keu pejabat, jeuet keu kepala dinas, jeuet keu camat, jeuet keu keuchik, jeuet keu mukim, jeuet keu gubernur, jeuet keu menteri, jeuet keu peue-peue nyang jeuet ih. Jeuet keu presiden, jeuet keu macam-macam jeuet, tapi bangai. Nyan sigohlom treun dajeue. Peue ka teujadi ngon hana teujadi, tapeunyum keudroe. Meunyoe nyoe ka teujadi, berarti preh itreun dajeue. Maka, ukeue brat mak. Bék na neupike droen ukeue akan leubeh göt. Brat. Pasoe iman lam dada aneuk. Pasoe Islam lam dada aneuk. Meunyoe phon geutanyoe tawoe bak Allah, aneuk geutanyoe mantong lam iman. Hana mustahil, Teungku. Hana mustahil Aceh nyoe akan Kristen. Lagée keujadian di Spanyol. Keujadian di Rusia. Cuman alhamdulillah, uroe nyoe Rusia ka le ureuëng Islam. Lagée keujadian di Turki. 96 thon ureuëng Turki umum jih reuloh agama geuh. Tapi beureukat para ulama-ulama sufi, ahli-ahli tarekat, geusembunyikan, geusöm droe geuh, geudidik putra-putri Turki sehingga uroe nyoe Turki keumbali jaya Islam nyoe. Padahai geutanyoe jameun Aceh nyoe punya hubungan yang cukup erat dengan Turki. Nyan tanda kiamat. Apabila ka teujadi thon-thon nyoe, thon-thon peunipuan nyoe, berarti ukeue akan treun dajeue. Lam hadis nyang laén nyatakan lé Rasulullah, "La taqumus sa'atu," han teujadi kiamat, "hatta tujadal mar'atu naharan nakaha fi wastit tariqi, la yunkiru zalika ahadun." Han teujadi kiamat, neupeugah lé Rasulullah, sehingga tujadul mar'atu, dipeudapatkan ureuëng inong naharan, pada watée uroe, nakaha fi wastit tariqi. Makna nakaha kon akad nikah. Han teujadi kiamat, sehingga barô teujadi kiamat akan na singoh ureuëng inong imeuzina bak teungoh jalan. Nakaha nyan ka meunikah, meujimak. Makna meujimak nyoe meuzina. Dimeuzina bak teungoh jalan. La yunkiru ahadun min zalika. Hana meusidroe pun ureuëng nyang larang ata nyan. Hana dilarang lé. Bak teungoh jalan meuzina ju. Nyoe lé ka trok, lé gohlom. Ka trok. Kana ata nyan. Sang kana ata nyan. Na pernah lhée buleuen nyang ka likot bak lam kolom-kolom Facebook. Deuh. Ci komentar laju. Bak jalan, bak jalan laju uroe-uroe. Lam hadis nyang laén dipeugah lé Rasulullah, "La taqumus sa'atu hatta yatasafudan nasu tafasudal bahaim fit tariq." Han teujadi kiamat donya sehingga dimeuzina lé manusia, dimeujimak lé manusia, saban lagée dimeujimak lé binatang bak teungoh jalan. Nyang ta-eu leumo keubeue bak teungoh jalan. Nyan keumeunan akan teujadi ukeue. Maka ureuëng chik lôn tuan beuhati-hati. Beuhati-hati. Pasoe iman lam dada aneuëk. Pasoe Islam lam dada aneuëk. Mudah-mudahan lé geutanyoe kiamat rayeuk bék tarumpok kalon. Ya, sebab kiamat rayeuk kan geuyueb sangkai kala lé treuk. Geuyueb sangkai kala nyang lôn peugah bunoe Al-Qari'ah. En Imam Mahdi, eh? Nyang kan ka hana treb that cit Imam Mahdi mat keurajeuen kan? Ha, nyang ka wafeuet Mahdi. Ha, nyang ka kiamat rayeuk that, geupeugah sibrok-brok manusia ureuëng nyang rumpok kalon kiamat. Insya Allah geutanyoe hana teurumpok kalon. Tameulakée bak Allah, aneuëk-aneuëk geutanyoe beuseulamat iman, beuseulamat Islam. Bék jeuet aneuëk geutanyoe keu peubeunci cucoe Rasulullah. Tiga treuk lôn peuingat. Hana seutuju ngon Habib, silakan. Hana sependapat dengan para habaib, silakan. Nyang bék peuhina habaib. Nyang bék caci maki habaib. Sebab resiko paleng rayeuk teungku. Lôn tuan rasa nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Meunan bék ilée dua, tabaca doa ilée bacut, lheueh tabaca doa dua, teubeureukat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اجعلنا واجعل أهلنا وذريتنا من أهل السنة والجماعة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل البدعة والضلالة والشقاوة. اللهم اجمع الناس على حزبنا وجمعيتنا بالمحبة والألفة، واجعل أحزابنا غالبين غير مغلوبين بقدرتك ونصرك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا ودمر من أرادنا بسوء. اللهم اختم أجلنا يا الله بحسن الخاتمة والسعادة، ولا تختم أجلنا يا الله بسوء الخاتمة والشقاوة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Meunoe mantong nyang dapat ulôn sampaikan. Akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab ni apa?